Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, тэтим чааһыгар сэргэх кэпсэтии түһүмэхпитин саҕалыыбыт, устудьуо үлэлиэхпит, ыытааччылар Эрэл Эрэлик уонна Эдуард Рудых, режиссердарбыт Михаил Эверстов уонна Мария Новгородова. Күндү түлээххэ туйахтаахха сезон саҕаламмытынан булт-алт айылҕаҕа сыһыан туһунан биһиги студиябытыгар кэпсии кэллэ. Томполууһун үһүс Байаҕантай нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо спорт бэтэрээнэ Василий Васильевич Габышев. Үтүө күн буоллун, Василий Васильевич. Я биһи быһа пиргөлөлүүбүт 32 00 66 32 11 66 нүмердэргэ барбыт, иккис түһүмэхтэн төлөпүөннэр ыламмыт. Дьэ, кэпсэтиибитигэр кыттыһыккатын сеп буолуоҕа. Ону таһынан WhatsApp бар 8 4 11 232 00 66 нүөмэрдэргэ WhatsApp-ка ыйытыгытын эмиэ ыыта олоруоххутун сөп. Я Василий Васильевич, дьэн бу Томполуһугар Саха булт филиалынгар өр кэм начальнигын үлэлээбитин, билим пенсия олороҕун. Бу үлэн хамнаһын туһунан уну бу кинигэ бэлэмниир дьэребиккин ди ол туһунан кэпсиэҥ да биһиги истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр. Дьэ, күндү истээччилэрим, бүгүн бу үтүөкэн күҥҥэ, бу куруопканнааҕы күннэргэ бу бултас туһунан кэпсэтии, ол туһунан бу эргэ кэпсэтиигэ киирбитэ наһаа үчүгэй. Ону дьэ мин бүгүн итиннэ уруһуна бэлэмнээх курдукпун. Ол иһин киириитэ курдук мин эһиэхэ кыратык билиһиннэриэхпин сөп. Бу мин Баһылай Баһылай Хабыһап диэн томполуу ити билиһиннэрбиттэрин курдук сылдьабын. Болтас тематыгар олох сыстаҕаспын. Ол иһин билигин дьэ мин эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу үлэлээн кэлбит бу кэмнэрбит. Бу мин хеттон икки иккибин туолан хеттон үс хаарым түһэн турар бу. Былыргылыы эттэххэ былыргы дьон туо саастарын үксүн хаарынан ааҕаллар. Ол иһин мин бу хеттон үс хаарбар үктэнэ сылдьар киһи бу бу кэмҥэ мин олорбут олохпун, бу үлэлээбит олоҕум уонна бу бииргэ бииргэ алтыспыт кэлэктииптэрим, улахан адьахайда улахан кэлэктииптэр уонна арааһынай кэмҥэ, дьылга, күҥҥэ бу биһи үлэлээн кэллибит. Ол иһин биһи онтон кыратык сырдатан бүгүн эһиэхэ элбэхтик кэпсэтэргитигэр ыҥырабын. Бүгүн буллаҕына мин бу иннинэ бэйэм дойдум герой бу Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков түөлбэтигэр олорорун быһыытынан уонна кини уһаайбатыгар, кини дойдутугар, кини олохтообут бэйэтин сыратын биэрбит герой Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопка сопхуоска 60 сыла туолуутунан мин бу бэлэхтээн бэйэм дойдум дьонун туһунан, үлэһит дьон туһунан уонна халай үтүө халайааччылар тустарынан уонна кинилэр бэтэрээннэрбит сэрии бэтэрээннэрин туһугар биир кинигэни бу доҕотторбун уонна бииргэ үлэлээбит табаарыстарбын кытта редакциялаан оҥорон бу ааспыт 22 сылга биһи таһааран турабыт 21 сылга таһааран турабыт. Ону таһынан ол иннинэ мин бэйэм хаһан тохоро биригэдьиирдээбит киһибин. Үлэ дьонуҥтан бэйэм оробуочай киһибин. Ол иһин олох кыбыстыбакка туран үлэм дьонун дьонун туһунан барыларын үчүгэйдик бииргэ алтыһа буккуһа сылдьар киһи буоламмынан билэр билэ курдук сананаммын бу биригэдьиирдээбит бэйэм отделением Кириэс Хайдаайа отделениетын дьиннээх тукур хотурдаах үлэһиттэрин туһунан бу манна передача да биэрэн турабын уонна кинилэр тустарынан эмиэ кинигэ бэчээттэн таһааран турабын. Дьакыдьыктаан Василий Васильевич, бу иллэҥ кэмҥин сүрдээх туһалаах дьарыктанан дьарыгыраах дьарыгытын биһи бэккэ диэн билэбит. Кырдьыктааны онтон бүгүн былааны биһиги дьэ бу юбилейдаах сыл. Республика 300 сыла, аны саха булт 30 сыла бу Хотуртаатай бырааһынньык буолан ааспыта дии. Аха, сәбдьэ ол тула бүгүн үксэ кэпсэтэр буоллахпыт. Дьэ бу кинигэ туһунан кэпсиэҥ да саха булт академияттарын туһунан кинигэ. Саха бул академияттара диэн бу кинигэ мээдэл бычча тақыбата. Дьон олоҕо. Бу кеччик история. Бу саха булка үлэлээбит бу биэһэн тахха академият. Бу сүүрбэ дугунааҕы улууска филиалы филиаллары тэрийэннэр ол онно бэйэлэрэ һыстан бу холкуознай кэм кэнниттэн сразу холкуос холкуос кэмнэригэр бу үөрэнэн, үлэлээн, хамнаан, айан-тутан үлэлээбит сырыыларын туһунан бу бэйэлэрэ селевой соҕустук суруйар кинигэлэрэ. Ол ону мин хомуйа, мин диэн буолбатах бэйэ редакциябыт. Ол иһин бары кытталлар. Ол онно үлэлээбит салайааччылар улуу дьоннор бааллар. Ол курдук бу промокотаны бастаан тэрийбит ол базатыгар биһиги саха булпут бу 1992 сыллаахха бу үлэтин саҕалаабыта. Балаҕан ыйын үбээтте күнүгэр бастакы президент Михаил Ефимович Николаев бэйэтин инициативатынан тэрийэн оҥорон бу бу билигин ыһыллыы кэмнэригэр бу политическай олоххун баҕайы хамсааһыннар буоттара диэтэ. Ол ол кэмигэр бу бөлөхтөөн бу булчуттары бу булчуттары тутар ыалтан бу саха булт диэн бу концерны тэрийэргэ инициатива киирэн атыдьы балаҕан үһүйбээтэ күнүгэр 1992 сыллаахха тэрийбит. Укааһа таххыбыта ол онно олоҕураммыт дьэ бүгүн биһи бу кыра ити туохпут баар бэйэбит значокпут бу саха булт ол онно сразу тэриллэрин кытта бу кис кис бу оҥоһуктаах саха булт диэн бу дьэ специальный ити туох таххан турар значок кини туга бэлиэтэ бэлиэтэ сурук бэлиэтэ ол онно ити барыта ырылыччы оһорулла сылдьар онон дьэ итинтэн аҕалаан дьэ бу промокота ол инна дьэ эмиэ хастаҕын арааһына биһиэхэ хака дьонугар бу булт үйэбит тухары баар буолла дьэ киһи бу Саамай улахан суолталааҕа бу өрөбүлүссүйэ кэнниттэн эбит. Иннэ кооперацияны тэрийэн, иннэ артыаллары тэрийэн, туох да хайда үлэлээбиттэр. Ол туһунан история туһуга сылдьаллар быһыылаах. Ол ону дьэ биһи ити биолог академиктарбыт дьэ бүгүн инди бэйэлэрин үлэлэригэр ахта сылдьаллар билиҥҥи кинигэлэригэр. Онон да интириэһинэй кинигэ такка диэн испэр саныыбын. Хомуйааччы бөрүөрээччи уонна кииннээччи мин курдукпун. Ол гынамам бырастыы гынан дьаҕтуох да диэн мин бэйэм онно анал үөрэҕим суох. Ол иһин специальнай коллегия баар. Мин түмээччи уонна ол ону бу араанай элбэх кинигэ ис кистэлэҥэ Ол ону оҥорооччулар уонна көмүөл издат Павлов Борис Иванович дьэ кини кини мен биир дойдулааҕым ол хүрүннээн дьэ оҥорууга диэн биһи эрэнэбит ол иннэ саха булт 15 сылыгар Борис Иванович эмиэ туох кинигэ таһааран турар. Ол онно саха булт документальнай бүгүн күннээҕи үлэтэ диэн кини сырдаппыта. Онтон билигин буолла биһиги бу академиктарбыт хантан да көтөн кэлбэтэх дьон бу бүтүннүү Иркутскай уобаласка Иркутскай куоракка тыа хаһаайыстыбата институтугар бары үөрэнэн кэлбит биолог арааһына чэйдэлээх академиктар буолаллар. Бу үрдээх бу политическай хамсааһын онно буолбута. Сэбиэскэй былаас уларыйан, билиҥҥи кэм уже туохтан олохтонон барыытыгар бу дьоннор бу совхознай 60 сыллартан бу академия үлэлээн Совхозтар хака эригэр 60 сыллаахха, 1960 сыллаахха тэриллибит намааттар. Күстээхтик өссө улам бара. Ол онно самый Тутаах дьонунан бу хопкуос главный специалистэринэн хаһан баҕарар академиктар буолаллар. Дьэнтириэнэй хир дьоно ол иһин. Бу түүлээх аҥарда суол түүлээҕинэн эрэнньин буолбатах кинилэр иннэ элбэх бу булду харастыыр айылҕаларын үлэтэ баһаарынай үлэ уох үлэтэ уу хаар кэлиитэ барыыта айылҕаны кытта бүтүн иһибээстээх дьон буоланнар бу академиктары бу хопкуос бары дириэктэрдэрэ хаамый туһалаахтык туттубут дьоннор бу академиктар буолар. Оны үөрэхтээх дьон буллахтар. Үөрэхтээх. Айылҕа тону үттэһден эрэннэр. Бу ойуурга барытын туох туох буолан билэр дьоннор буоллаа. Дединнээх. Уонна ол аҥардас ол ити наар бултуу алтыы ону бултата алтата ону өлөрө өлөрө дьон кутаһын аман академиктар аҥа айылҕаны кытта түүлээҕи бу булду аһы харыстыыр бу лимиттээн туттуу бу государственнай лицензиянан хайдах туттан бу хейдерин уоттарын кэҥэтии хейдерин уоттарын оҥоруу охуодугуодьуйалары быһыы туох да иллэхэ үлэлээхэп отчуот үрдүгэр отчуот урут уруккуттан билиҥҥи хаарыскай аҥыттан баар эбит ити мин ити кэнники Бу дьонтон үөрэнэммин бэйэлэрин кытта сылдьан алтыһан элбэҕи биллим көрдүм. Бу Ахатабиаттар курдук ыраас, тиэнэй уонна бу айылҕа ыһыстыбыт дьон буолан хаһан баҕарар барыта харысхаллаах сыһыаннаах дьоннор. Бу дьон туһунан мин элбэҕи киһи кэпсиэ этэ, кэпсиир буоллаа дьэ. Ол кинилэр бэйэлэрэ ону дьэ билигин таҥынаннар бу сүрдээх мин бэйэм саныыбын үс сүүстэн така лиистээх кинигэ явно булуо дии саныыбын. Өптө. Оны үрдээн бу аҥардас бэйэлэрин олохторун ыйбаттар бу дьоннор тугу үлэлээбиттэрэ уонна бу кыылы-сүөлү аҕалан тарҕатыы бу биһи үксүбүт бу киис ханта кэлбитэ киис диэн олохтоох биһиэнэ киис буолбатах саарба диэн былыр баар гынан баран бу илин туох өттүгэр бу Иркутскайынан ити Баргузин диэн атыыппыт хит эҥэргэ эрэн бэк кыралаан баар ону аҕалан тэнитэн бу хэбискэ кэмҥэ валютнай фонданы хаҥатаары үрдэ улахан үлэни ыытан тураллар. Ол ону быллаана Сэбиэскэй былаас кэнниттэн ити бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн улаханнык правительство Россия бартылтыбыт. Ол ылсаннар бу ХХРигэр киллэрэн бу дьэ ахата специальный Иркутскайга бу охот ведение үөрэх ыытаннар дэннэ хас да халалаахтар. Бу аҥардас хатавет эрэ буолбатах итиннэ элбэх биологическай араас сыһыан буотун элбэх үлэни үлэлээбиттэр. Иннигинэннэр ол онтон этиптэн биһиги республикабытыгар министерстволар тэриллэн бараннар дьэ охраны природу, дьараас балык, ити дьэ барыта арахсан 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 дьэ үрдээх күүстээх муоснай улахан правительственный уровеннаах тэрилтэлэр тэриллэн барбыттар. Ол иһин бу академиктар буолталара күн бүгүнүгэр дылы биһиэхэ наһаа улахан. Хибилигин бүгүн күҥҥэ үлэлии олорор бу улахан министерстволар үгүс салайааччылара бу академиктаабыт уонна бу манныкка сыһыаннаах айылҕаҕа сыһыаннаах дьоннор. Ол иһин үрдэ улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Элбэх хокуоннары таһаттардылар. Элбэх хокуоннары көмүскээтилэр. Туох да лахайдык көмүскээтилэр. Эптэ. Ол иннигэр адьахата элбэх практически оҥоро тута хаба сылдьар дьон бу түүлээҕи буолун айылҕаны ууну хаары кытта хибээстээх дьон буоланна бу тугу үчүгэйдик билэр буоланнар хокуоҥҥа үчүгэйдик киллэртэрдилэр. Василий Васильевич, билин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Тэтим чааһыгар сэргэх кэпсэтиигэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Томпо улууһугар Саха пулт филиалын өр кэмҥэ салайбыт Томпо улууһун үһүс Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо спорт бэтэрээнэ Василий Васильевич Габышев. Дьоро курдук быйыл юбилейдаах сылга Саха булт ахата веттарын мунньан дьэ улахан үлэ кинилэр тустарынан кинилэр тустарынан кинигэ Энесе чопчу быһааран биһиэхэ кыдьык ахатавиеттар диэҥҥэ бу манна бу саха булка үлэлээбит ахатавиеттара диэн батта дии. Дьэ. Сеп Биһиги аһаҕас эфирдер эфирбит телефоннар ханан тыка 32 00 6 16 32 11 66 WhatsApp номера плюс 7 411 2 32 00 66. Баар манна истэ олороллоро буолуо. Бу саха булка үлэлээбит ахатайыаттар, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ манна эрийэн кэлиэххитин сөп. Дьэрэ бу алтуонча булчут ахатавиет бар диэн буолла дии. Бараларын кытта сибээс тутаҕын. Билигин сибээс тутан специальный группалаахтар билигин. Ол иһин бары сибээстэһэ олороллор. Бары бэйэ-бэйэбитин билсиһэ олоробут. Үчүгэй да күммүтүгэр, ыарахан да кэммитигэр бары Бу акатаветтар курдук сплошной Иркутскай, оһуобай Иркутскай акатаветтарын курдук сплошной маннык үрдээх күүстээх бу түмсүүлээх инник однокурсниктар диэннэр дьэ ыһыах тоҥороллор араанай кэмҥэ ол аҥардас саха бултара буолбатах ити өрөспүүбүлүкэ генера бары мустан кэпсэтэллэр ол онно дьэ дьиннэ үчүгэй кэпсэтии онно күүрээннээх оонньуу дьэ барар. Мин хаста да ырыттым, кинилэр инник массовай тэрээһиннэригэр. Онон бу мин көрүүбэр өссө улахан тэрээһиннээх академиктар түмсүүлэрэ буолар. Уонна бэйэлэри ити хокуону ораҥаччылыыр хокуоҥҥа үлэлиир дьон буоланнар бары бары сүрдээҕин туохтуллар ырытыһаллар мэккиһэллэр просто улахана мэккиһэллэр Сәбиэхэ истээччи кытыһан эрэр. Дere. Алло. Здорово, Здорово. Өтө күннэн. Аа, бугурусаттар маас килэбин. Аа, баһылай баалай үстүн мен олох эт саастыы киһибиппин. Эмиэ 73 хаарбын көрүстүм быйыл. Аа, биэн сыллаахпын. Оннуттан үөһэ Томпоҕо Баһылай Михайлович Кладкиҥҥа үлэлии иһиллибитим. Тополинайга. Тополина өссө көһө илигинэ. Онно тол Томпо туһунан иһин өйдөбүллээхпин. Уус Нолушевин диэн улуу иһирдэргэ саха сиригэр бастакы таба хараалын уотар базасын туппуппут Турчин Андрей Семенович дьаһалтасынан. Дьэ, хаха бултуһунан ханааларбын этим этэ. Олох кылгастык. Оттон ити хаамай сөптөөх туу ити 92 сыллаахха ыланнар олох саха булдун сахалары булдунан дьарыктана дьону олох өрө тардыбыттара Михаил Ефимовичтаах ити концерн ким Петров Никифордаах генеральный директордыы иһиллэннэн олус үөдүү үлэлээбиттэрэ. Онтон кэнники бу күн бүгүнүгэр дьэ саха булт олох тобуктаата. Олох эһиннэ. Ону буоллан оттон биэһин чөкиһи, 60 чөкиһи Иркутскай искири бүтэрбит дьоннор оттон иһи хайдах көрө-көрө исинни родной тэрилтэҕэ исинник тобуктаттыыр исинник мошенниктарга туран биэрдибит диэммин баһылар-баһыларыстан Габышевтан ыйытабын. Сеп. Мин эйиин эмиэ элбэхтэ истэбин. Уонна биир хаслааҕым эбиккин. Ону өйдүөн дии саныыбын. Мин этэ киириигэ бэйэм хоруйан билиһиннэрэ таарыйа этэн турабын. Мин специалист буолбатахпын. Саха булка Томпо улууһун начальнигын эрэ быһыытынан ол аата ыһыллыы кэмигэр булчуттарбын туп били хара үлэһит оруосия булчуттарбын туппутунан бу консервҥа ыстан дуогубардаһан үлэлээбит дьоммут. Ол онно туох даҕаны микилэргэ һыыскал баар диэбэппин ити политика күүстээхтик барбыта. Кэнники политика олох орооспоппун даҕаны экономическай өттүн ыгар һыһаннаспаппын һыһаннаспаппын даҕаны. Биһиги Авровна тыһынча 2010 түөс сылга дылы бары тутуспутунан ыкыдьык үлэлээн кэлбиппит. Ол иннэ генеральный директор Петров эмиэ ол иннэ арыйда уурайбыта. Онтон дьэ ити хамсааһыннар элбэх хамсааһыннар, уларыйыылар, элбэх политическай уонна туох экономическай да буоллун уонна киһи киһиэхэ сыһыанна ыытар раз диэн уларыйбыта тэйбитэ элбэх кулуһа. Ол гынан мин онно төрүт орооспоппун. Күн бүгүн биһиги бэйэбит бу саха консервиҥҥа үлэлээбит акатабиэттэр бары саадылар. Бары эһэттуончаларыгар, 65-тэргэ, хаамыы эдэрдэр 63-үһэ түөттэ. Ол иһин кинилэр бириэмэтигэр бэйэлэрэ аны итиннэ саха булт бэйэтэ тэриллибитин үрдүнэн элбэх компания баара эмиэ итиннэ кэп. Арааны хонор иҥэн диэн дьиэтидик кыахтаах уолаттар свободнай экономика ырыынак кэмэ буоллач. Конкуренция баар буолуохтаах. Биир тэрилтэ баһылаалыа олоруохтаах диэн оннук туох баара Ол иһин биһиги мин иннэ улахан хыана да биэрбэппин, бу ыстылар да диэбэппин, бу тэниттилэр да диэбэппин. Ити олох хаамыкты бэйэтэ көрдөрөн эһэптэ. Билигин онноҕо булааллаха эһэптэ элбэх. Ол иһин мин, конечно, тэрилтэ доруобай буолуон ким баҕарбат буолай. Баҕараллар. Онно үлэлиир компетенциялаах дьоннор бааллар, кыайахтара дии саныыбын. Онон баһаалыста итини ажиотаж оҥоруммаккайын. Мин бүгүн кэпсэтэ кэлбит сэһэним диэн бу булчуттарым уонна бу акатабиаттарым. Бу дьон бары миэстэлэрин булбут дьон. Үлэлээх бэйэлэр чааһынай индивидуальнай олорунна билин сылгы иитэллэр. Ол эмиэ эмиэ түүлээҕинэн кыра иһит анатаннарылан онон дьарыктаналлар. Элбэх ээ. Дьон иннигэр эмиэ үлэлиир дьон бааллар. Аны улахан министиэристибэлэргэ да үлэлииллэр. Хепта канцелярка кинилэр туһалыылларын аһарбах. Ол иһин махтаныахха эрэ кинилэргэ бу хака булт урукку акатабиаттарга диэн тоһоҕолоон этэбин. Мин өрөспүүбүлүкэ акатабиаттан биири да билбэппин. Ол иһин ити бииргэ үлэлээбит коллективым буолан. Онно билигин пенсия олороҕун. Пенсияҕа мин бэйэм олоробун. Ити дьарыгым наар кинигэ хата ити үлэлээбит үлэ дьонун, ити үлэ геройдарын мин билиин өсө кырата ахтан ылыахпын сөп. Бу Хакабул компания баар буолан бу өрөспүүбүлүкэ наһаа элбэх сүүрбэ ордугуна аҕыс улууһугар уонна үлэлээбиттэрэ диибин. Итиннэ дьэ бу бу олорор үлэ үлэ ветераннара бу холобура Амосовалар диэн Амосова бу үлэбит геройа. Бу кыыл иититинэн уонна бултан уонна сахалыы эттэххэ дояркалаан хайаан кэлбит бу кэргэнинээн олороллор. Это улуу дьону тыһыынча Бу Атаакап. Бу Атаакап Томпа биһи дойдубут бу Ленин одьанна. Бу ааттын буркааччын. Дьэ буркай дьөр үлэһит төлөһүт булчут да булчут. Уонна онтон мен биири тоҕулаан этиэхпин сөп урукку сопхуостардаҕына колгуостардаҕына булчуттар отчут масчичоннор. Кинилэр абаалаан көһүлээн үлэлээн кэлбиттэр. Бу Эптэ бу эмиэ сосиска үлэ геройа олорор бу ким ким дя бырастыгынна бу бу Горохов Волков уонна бу генеральный директор Петров Никифор Николаевич бу үрдээх эмиэ бэйэлэрин бырааһынньыктары көрсө түспүттэ бу Горохов олорор бу соцтруда эптэ бу Саамай бу эмиэ дьэ бу кэнники кэм кэнники кэрдиис кэмнэрин дьэ бу күүстээх сострудал бу хеттон хеттон 15 сылларга герой буолбуччаннар. Оннук өйдөөн иһин ол булдааны дьэти бу көтөрбүт бу бөрөһүттэрэ Петр Жирков диэн бу горный улууһун хибилиҥҥи кэмҥэ самый-самый бөрөлүү сылдьар бөрө Бөрө диэн баран бу бөрөһүт диэн анал анал ааттаах уоллаах холура бу ааспыт сылга сүүрбэттэн сүүрбэттэн тахха бөрөнү өлөрүү диэн да буолуохха эптэ бу үйэтин тоҕоро хэттэ уонта таха бөрөнү бултаабыт киһи улуу киһи эптэ бу эптэ иннигинэн дэ биһи Колесов эптэ бу Колесов булланы биэн этте Аллаха герой буолбут Бутун улаханнаннарда. Бу мээлэ Верховный оччотоо Союз Президума аныыр бу анаабыт бу кыайбыт хоппут бу Хаскылаах курдук улуу улуу муора үрдүнээҕи туохтар эптити булчуттар геройдар. Бу Анатолий Иванович Максимов диэн биолог охотобед Дьэ ити бөрөлөргүтүгэр Таймыырынан, Томпонон бу уонна саха булка замгенерального буолан ананан киирэн үлэлээбит дьэ бу үлэлээбит заместителбит ити буолар. Максимов бу наһаа улахан уонна туох киһи элбэх биллиилээх, элбэх аптарытыаттаах ол гынан эдэрэ аагар олохтон туораабыт. Бу биһи Томпо улууһун Герой Охлоков холкуоска үлэлээбит, билигин эмиэ ведущай. Корогу кудете былырыын түөрт биэс бөрөн өлөрөн баран ол онтутун туттараары айаннаан иһэр кииһин кытта хоспутунан бу Матаркин Василий Иванович диэн бу эдэр күүстээх сэниэлээх билиҥҥи хоодуот булчуттар буолаллар. Дьэ бу иһи көрөргө курдук сылгы ыытар диэн бу Орто улахан Халыма. Орто Халыма билэргэ курдук диэти геройдаах эптэн көрө Волков. Ола бу бу от сылгы ыытар диэн бу Орто Халыма туһунан Хыалай энциклопедия оҥоһуллар. Хыалай буотун улахан туомунан элбэх киһи уруйар историялаах дойдулара. Булкаска Кэнники кэмҥэ былаанна кинилэр тугунан дьарыктаммыттара дии. Булка саамай дьарыктара кинилэр гена андаатыра биле күөллэрин улуу күөллэрин билэргэ пулу. Биле этэргэ сүүһүнэн мөлүйүөн, сүүһүнэн тыһыынча бу андаатыраны бултуур бу улахан улуу улуу да күөллэрдээх ити отто халыма буолар уонна зырянка. Үөһэ Халыма. Иннигинэн бу бу үрдээх улахан историялаах дьоннору бүгүн биһи хомуйаммыт бу булчуттарбытынан сибээстээн уонна ыйтахха тэбиэттэринэн сибээстээн булчуттарбытын кыратык билиһиннэрэ сатаан уонна кинилэр ырыыларын айааннарын аны булчуттар мээлэ дьон буотахтара айымньылаах баай дьоннор бары тутта хаптаах дьоннор булчуттарын бүтүннүү айар идэлээх. Бары тиийэннэр хуруйаллар. Хоһоон тиийэ кытта хуруйаллар дьэ ол кинигэ таҕыстаа көрөөрүн дьэ арааһынай кэпсээннэр түбэлтэлэр бөҕө баар булахтара. Ону даҕатан кэпсээтэхпинэ онтон бу биһиги Сэбиэскэй Союз геройа мин эппитим курдук бэйэбин хаһан бары урут тутабын бу киһибин. Советский Союз геройа Федор Матвеевич Охлопков буолар. Бу киһи герой буолуон иннинэ сэриигэ барыан иннинэ оноҕостоон булчут Булчут. диэн анаммыт булчут. Анан өссө буотун улаханна ананан бу түүҥҥэ хымыйа буолбатах. Хэптэ хас эмэ үүнэн тыһынчаачы уһуур кииһи бултаан кирек. Ол туһунан историяҕа да баар, ол туһунан Звезда хаһыат улахан хоруйбута былыр хэптэ тэһэри кэмнэригэр. Ол иһиннэ бу булчут идэтэ мин геройум бастакы хардыыта диэн. Сәп дьэр күндү истээччилэр, биһи билин кылгас тохтуулга барабыт, ол кэнниттэн дьаһалгыахпыт. Төлөпүөннэ эрийэн кэлэҥҥит, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Тэтим чааһыгар сэргэх кэпсэтиини көрөстө олороҕу төлөпүөннэрбит 32 00 66 32 11 66 ол курдук бүгүн биһиги Василий Васильевич Габышевы кытта кэпсэтэбит. Василий Васильевич өр кэм Томполуһугар Сахабулт филиалын начальнигынан үлэлээбитэ. Биһиги Сахабулт хатаветтарын туһунан, булт алт туһунан билиҥҥи да балаһыанньаны хайыахпыт, дьүүллэйиэхпит. Билигин хайдах үлэлии хамныһы дьаллары билиҥҥи булдьуттарга. Ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Дьэрэ Василий Васильевич кэпсээҥҥин. Сөпкө мин Билиҥҥи булчуттар диэн Билиҥҥи булчуттар основной договордара бэйэлэрэ узуя булчуттар диэн билигин узуя бэйэлэрэ иһидэ уоттаах анал договордаах сыһырыллыбыт ити закрепленный хирдээх дьоннорго булчут да буолаллар ол ол иһин дьэ билигин бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанар кэмнэрэ кэлбитэ кэлэн турар билигин. Ол инниттэн бу мааҕын эпиппит бу саха булту тэриимэ элэ буолбатах. Саха бул бастакы хардыытын бу оҥор тэрийбит Михаил Ефимович биһиэхэ Томполуугар ити наводнение кэмигэр бара сылдьан хоно сытан специально ыйан турар. Ыйан уонна этэн турар. Это бу бу булчуттар диэн. Именно бу мен булка үлэлиирим иһин быһыылаах кини онно ыһыаран үрдэ күүскэ маннык диэппитэ. Булчуттары билигин күүскэ тэрийэбит диэбитэ. Тэрийэ сылдьабыт диэбитэ. Онтон дьэ олохторун булан бэйэлэрэ хир-уот сыһыарынан бэйэлэрэ анал бу бионну отуттуу сыл хир арендалаан ыланнар бу бултуур уонна бу бэйэлэрэ дьэ ону аукциоҥҥа илдьэн туттаран ыытан туттаран бу валютанан үп аахсар кэмнэрэ кэлиэ кэллэ диэтэ диэн турар. Ол дьэ билигин хатыланан бара турар. Ол билигин санкция диэн санкциянан хөп. Ол санкцияҕа кырдьык бастакы хаптар бу бу булчуттар түүлээхтэр түүлээхтэрэ буолар. Урукку өттүгэр баай дойдулар биһиги бу түүлээхпитин муҥура оһуох, хасса оһуох атылаһан, били этэргалы биир кииһи мин туттаран турабын 105 түөрт тыһыынча. Биир устука киис. Ол кииһи көрдөхүнэ киис-киис курдук. Киһи оннук ол оннук наһаа байынсыйбыт күүстээх бу миллиардердар бу үчүгэйдик таҥнаарылар бу бу стандартнай биир олоххо лыып кииһи ити саарбаны хомуйар дьоннор бааллар оннук кытта коллекциялыыр курдук. Ол олор дьа хачына харыһыйбаттар. Ол оннук ылан биһи эмиэ оннук туттаран турабыт. Сәп бэхэстээччи кыттыһар. Алло. Болҕойобут. Аа, дорооболоруҥ. Үтүө күннэн. Манна бэйэм ити туохпун этээр гынабын, ханааларбын. Дьэрэ. Тоҕун икки ыллаахха Егоров Егор Григорьевич диэн правительство холбуйааччы председателэ баар этэ. Ол баһылыктаах комиссия тэриллэн бу Саха булт диэн концерны тэрийбиппит. Онно основное диэн ол бириэмэлэргэ Минэкология тэриллибитэ. Ол иһин буоллаҕына надзорно-контрольнай функциятын араарар сыалтан бу концерны тэрийбиппит Сахабулт диэни. Онон ол тэриллэн баран 92 сыллаахха бу атырдьах ыйын дуу или балаҕан ыйын бүтүүтэ Михаил Николаев президент дьаһалынан Губин один баа аадырыска баар административнай зданияны саха булка бэриллибитэ. Кини дьаһалынан, күүстээх дьаһалынан биэрбиппит. Ол здание 1964 сыллаахха Уколов Петр Михайлович диэн охот управление начальнигынан олорбут оҕонньор федеральный за счет федерального бюджета уонна главохота хаччытынан икки этээстээх хонтуоран туттарбыта. Биһи уолла ол хонтуораҕа 84 сыллаахха киирбиппит. Онтон була ити саха булка бэриллибитин кэннэ киһи хомойуон бу хонтуорабыт буоллаҕына ресторан барашек буолан турар. Ити төһө сокуоннай сделка эбитэ буолла? Сокуоннай дуо? Сокуоннай суох. Федеральнай бюджекка тутуллубут тугу таптаабыттарынан атыылаан ити барашекка кубулуйан турар. Онтон бу Габысапка этиэтим, баһылай баһылас. Молодец! Ити ахатоветтары, булчуттары ин кинигэ таһаарбыты ити хайҕаллаах диэлэр. Ити таккуата ахатоветтар тустарынан, булчуттар тустарынан ыраатта. Так таковой бул хаһаайыстыбата билигин мөлтөөн турар. Ону хайыннарыахха наада этэнник бу телевизорга радио таххан оччоҕура хайдыыбыт кэскиллээх буолу булчуттар уонна хатаветтар махтал аар. Дьабаҕыбаны кытта мин биир эмэ тыл эбэбин да. Сөп ити Губина диин ити туох промокота бастайынна кыдьытариллибитэ. Ол кэнниттэн Сахабул 92 сылга ол же базатыгар гаражтары, дьиэлэри, уоттары, даже олорор дьиэлэрдээх туттарыллыбыт баар буолбута. Иннинэн улахан күүстээх бу концерн тэриллибит. Никифор Николаевич Петров онно ананан орто Халыматтан кэлбитэ. Күн ол кэмнэргэ өссө bir Верховная депутата буола сылдьыбыта. Онон улахан аптарытыаттаах тэрийээччи кэлэн билиһиллээбитин барбыттар. Ол үлэлээбит кэмнэригэр ким да тугу да ыспатаҕа. Боҕоргообүтэр. Үөһэ этээһэ бүтүннүү хонтуора, күүстээх күүстээх хонтуора буолбута. Онтон аллара этээһэ оружейнай оружейнай маҕаһыын уонна кэнники өссө окот табаардаах буолбута. Бу оружейнай ыскылааттаах этэ. Ол иһин бу бу биһи үлэлиир кэмнэрбитигэр ити этэр кэмҥэ ити ити барыта таарыллыбакка 14-13 сылга турбута. Онтон кэлин бу 2-3 сылга хайдах ханна туох быһыынан ханна барбытым мин туох да диэн биһи кыайан этэр кыаммат бырастыгына китэтиэт уонна оттон ол ону быһаарсыбыттара да булуо бэйэлэрэ билэн туох хэптэ ол иһин бу мин төрүт итинник орооспоппун диэн харааныттан эппитим төрү Уонна уоннантан биһиги хибилигин бу кэпсэт олорор кэпсэтиибит бу акатаветтар. Кырдьык ити булчуттар сирдэрин уоттарын ыарыы кинилэргэ үбэ кинилэргэ бу государственный субсидия тишебат этти субсидия. Ити күүстээхтик көрүллүбүтэ. Арааһына баусердары оҥоттан бу булчуттары интэриэстээх атаабыттар. Ону булчутта барытын таба туһаммыттара. Алыс оннук куоһаан кэм буолла диэбит. Өссө басты бастакы рыночнай сыанаҕа бу түүлээҕи валютаны сыаналыырга булчуттар ааттаах үөрэммиттэр. Күн бүгүн биир кис долларга туруохтааҕын атта сүрдүк биһиннэр сүрдү билэллэр. Билигин аан дойдуга ити күндү түүлээххэ сыһан уларыйан турар дии. Күндү түүлээх хыаната аан дойдуга түһэн турар. Били кимнээх диэн этилэри. Кыылы сүөлү били хайааччылар, көмүскээччилэр, защитниктар дэлби хайданнар, дэлби хайааннар бу күндү түүлээҕи кетер дьоннору хэмэлээннэр хыаната олох түһэн турар. Билигин балаһыанньа хайда, хайдах туттараллары, ханна аукциоҥҥа илдьэллэри, төһө баһыраллары, төһө бу оскуоттарын толуйаллары, техникалара, бензиннэрэ туохтара элбэх булларын. Дьэ, биһи хака дьонун быһытынан тиэнэди ыраастык кэпсэтиэххин. Мин итиннэ хомханырым диэн тугуй дии. Кытык рыночная гына омуктар арааһынай зеленайдар дьоннук маннык итээн эппитин курдук ити утараллара элбэх. Онтон биһи буллана хаха дьоно спортивнайдык, үчүгэйдик бултаан, астаан, таҥастаан диэбит курдук уонна билиҥҥи кэм кэрдиитинэн бу сыанаҕа туруоран, атыылаан бу оҕолорбутун үөрэттэрэн, таҥыннаран аннара былааннаахпыт. Ол гынан баран инники улаханнык утараллар. Ити клеточнайынан барыахха диэн игин диэн баар. Онон би иккис өттүнэн буоллаана булчут мөлтөөһүнэ диэн туохха ытары билигин дьэ. Эдэр кадрдар ону ыралыахтар маарбаттар. Былыргы биһи аҕаларбыт, өбүгэлэрбит төрүт үөскээбит үгэстэрин быһыытынан иһи ханаан көрүн хэпта. Учуутал оҕото учуутал, булчут оҕото булчут. Тракторист буола тракторист суопар уола опар. Хэп. Уус оҕото уус. Уус уола уус. Ол иһин хаамый онтон инники күөҥҥэ бу булчут киһи баран оччо куһу, оччо хааһы бултаата, оччо түүлээҕи киллэрдэ, оннук сур бөрөнү кыайда, оннук эһэҕэ арҕахха киирдэ диэн үрдээх киһи просто итэҕэйэр, үөрэр, киэн туттар этэ оччотооҕу. Билигин оннук буолбата, билигин төрүт наоборот, эн бултута харгын утарар элбэх. Ыччаттар буоллан атыннык, атын суолунан билим бардылар. Ол, ол да буоллар билиҥҥи урукку араҥаһы эмиэ бултаан түүлээҕин лицензия билим бэрээдэктэннэ. Дьиэлиин, уоттуун, техникалиин бары регистрациялаах, бары лицензиялаах, бары разрешениялаах, бары биирдии тус-туһунан договордаах тахаллар. Туохтан проблема суох. Доруобуйа эрэ кыайаннаата. Ол иһин сааһырдылар диэн мин билим хомойорум ити. Эдэрдэр оччо хастыбаттар дигин. Эдэрдэр уопуска ыллахтарына кыратык өлүмнэһэн киирэн лицензия ылан ити капытнай да буоллун, ити күндү да түллээххэ, конечно, бултууллар. Бэйэлэрин удовольствиелара диэбит курдук. Ол эмиэ үчүгэй курдук. Онтон кыылы-сүөлү харыстааһыҥҥа дьэ үлэ барыан наада кырдьык. Билин наһаа улахан тыа баһааттара. Бу тыа баһаарын туһунан киһи улаханнык киэҥник да кэпсэтиэн. Саамай биһиги бу ити ахатабиаттар, ити кыылга-сүөлгэ дьэ харыстыыбыт, ити көрөбүт, ити харыстыыр сирдэрбит диэн ордон-ордон аһыйдарбит биир күн уос сиэн биэр. Бу горнайы көрдүгүт тетелдьаха. Томпо туохтан ырыкта мен умайамман турабын. Үөһэттэ алларааңгаллыһап. Бу бүлүүлэри ылан көр. Тетидик бара тураллар. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Реклама ол кэнниттэн биирбитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ 32 00 66 32 11 66 нүмердэргэ эрийиҥ. Сэргэх кэпсэтиини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиэхэ Томпо улууһугар Саха булт филиалын өр кэмҥэ салайбыт Томпо улууһун үһүс Байаҕантай нэһилиэгин бочуотта олохтооҕо спорт бэтэрээнэ Василий Васильевич Габышев ыалдьыттыыр. Дьэ, түмүктүү түһүмэхпитигэр кэллибит. Дьэ, бу ойуур баһаардар сабыдыалларын туһунан. Сабыдыалларын туһунан. Дьэ, санааларгын үлэстиэҥ да. Дьэ, ойуур баһаар ити мааҕын эппитим курдук. Бу кэнники хас да үс сылга улахан хоромньуну оҥордо. Ол ходула быйыл күһүҥҥү ылыты көрөҕүт. Быйылгы дьылга аны уунан. Ол ата күһүҥҥү күһүнүн күһүҥҥү өттүгэр дьэ уу хаар киирэн тохто оппутун маспытын ылан үрэхтэр таһымнаан билигин этэр курдук киһи хаамар да иһирэх буолан турар. Ол иһин ити ойуур баһаара дьатыыта аҥардас уол түүлээххэ эрэн диэн буолбатах айылҕа маһа ото көт бүттэ. Улахан улахан арыылар оҕоннулар. Иннигинэн бу хака дьоно биһи үтэриибит элбэх. Итиннэ доруобуйабытын, энергиябытын барыта үтэттибит. Өйдүүгүт былырыҥҥы ыалга, иллэрээ ыалга икки ыал устата хайдах дуу һэрии курдук дьаабыламмыппыт эп. Ыараххан ыла. Бу улуус дьаһалталара, нэһилиэк баһылыктара, бу олохтоохтор биир бүтүннүү бу баһаар эрэн диэн бүтүн хайыны ону кытта киирсэн такыппыт. Ону билиҥҥи кэмҥэ урукку кэмнээҕи биһи дьон быһыытынан уопуппутуттан ылан итиннэ эмиэ дьоҥҥо көмөлөһөбүт. Көмөлөспөппүт диэбэппит, биһи улаханнык көмөлөһөбүт. Баарбытынан уохпутунан доруобуйа тиийэринэн. Онно мин ханыахпар билигин дьэти техниканан хааччыйыыны бу улуустарынан, нэһилиэгинэн ити мобильнай этэрээттэри анал баарынай мобильнай этэрээттэри дружиналары тэрийэ курдук буолан эрэллэр. Дьон диэки. Дьону анал үөрэтэн. Үөрэтэн. Аны биле аныгы хокуонунан туох үөрэҕэ аспатах киин аны баһаргы туохтаахтар диэн. Онно дэҥ таххан итим бир бир қарын олбут хуттанна ди чурапчы буолла. Лесхоз эпте. Бу баһар бара туран бу тракторынан барангына сиэб киһитэ он тута дэҥнэнэн. Итинник түбэлтэ кыдьык баар. Ол гынама ити барыта билбэттэн. Биһи хаҥанна диэбит курдук билигин улаханнык таҥарыныахха сөп. Биһи хас биирдии киһи хаас буолла даҕаны хас биирдии булчут, хас биирдии хир үлэһитэ, хас биирдии специалист бу баһаар барбатын иннигэр ханна ачаахтаххарын барытын көрө сылдьан тыллаан, хонно хабы тутан сүүрэн тиийэн ким да кимтэн да ыйытыыта суох нэһилиэккэ баар, оройуоҥҥа баар тиэхиньикэни барытын мобилизациялыаххын сабы тутан биэрэтибит. Урут оннук оччуга баарга бар диэн бар этэ. Мин тыхаайыннаах буоллаҕа ахатавет. Мин мин онно иһиргэ ол ол баһары мурурутугар лично элбэхтэ үлэлээбит киһибин. Уонна ити управляющайдар, бригадирдэр оччута элбэхтэр. Бары хабы түһэр этибит. Просто ол онно буотун мобилизация курдук билет аҕалан туттараллар. Лесхоз аҕалан туттарбы мобилизационнай лииһин ылан бараҥҥын барбатаххына уже дьыалаҕа эппиттигин. Оны онно онно тиэрдибэттэр даҕаны. Бу дьонно бэйэлэрэ уже бараллар. Ол иһин стачу кыттыһан эрэр. Сөп. Алло. Ылан биһиэхайын истэбит. Алло, үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Не перевитачы уолаттарым Эдуард уонна эрэр эрибит. Уонна этииргэ таххыбыт сахабын дэнэр, сахалыы диэн тутуһар, бу диэн муннукка таабыт диэччилэр Баһылай Баһылайыбыт. Уус Алдантан Сантаман дьаакына бэҕэрдэлиир. Дьэрэ инник этэн туран манныкка боппуруостаахпыт. Биһиги саҕалар үгэспитинэн урукку төрүттэрбит иннин тутуһа сылдьабыт. Олох уларыйда. Билин сир-уот эмиэ хаһаайыннанан эрэр. Итээн кииригэ эттин диэ. Онтуган эмиэ туспалааҕа. Урукку кэмҥэ бултаабыт дьоннор ол сирдэрин биэрбэттэр. Киэн айдаан баар манна тыа иһигэр. Дьону хайдах бэрээдэктиэххэ сөбүй диэн ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына хаҕа буоларбыппытынан эппитин курдук итэҕэли тутуһуохха наада. Ити тумустаах кыллар бааллар диэ. Особенно кустарбы куоҕа сиҥин инник тумустаахтар. Ити илиҥҥэ иннээх хаалан куоттаран кээстэххинэ эккирэтиилээх буолар ээ. Онтон тоҥсоҕой дьиэ муннугун уонна киргил эккирэтэ сылдьар буоллаххына эмиэ охсууну ылаҕын ээ бу дьиэ кэргэнтэн. Ону Баһылай Баалабыс туох дьиэһэнниги туох эппиэти биэрэҕин махтал. Сөп. Бул сирин туһунан. Бул сирэ барыта кыдьык сыһарыллан турар. Билигин общедоступнай диэн нэһилиэк бэйэтэ бас билэр ирдээх. 5 километр курдук хайдах төһөп. Ол онно ол онно кыдьык капканнырын, свободнай. Ол онно Ким баара тахсан бултуун. Бултуон хөп. Гынан баран Биһиги былыргыттан били ровнеттаһып, өбүгэ аҥаттан туппуппуттар оска диэби курдук сылдьар дьон элбэхпит. Эптэ. Мин ииппит иитэр место бэрэн сылдьыма диэн. Ол иһин ити эдэр ыччаттарбыт хороҕор кыайан булкаас хаалал түбэттэлэрэ баар. Онтон анал кыһарыллыбыт ити хиддах эптэ бултуур хаһаайыстыбалаах хиддаах табаарыстара элбэхтэр. Итаха булт бэйэтэ иһирэрэ элбэх иннэ эмиэ. Ол онно дьэ дуоһур оҥостоҥҥун лисиэн даже босхо лисиэнсийэни бэттэлиллэрэ билигин хэптэ. Ол ол онно бултааҥҥын, алтааҥҥын ол ол һиэр хаһаайынын кытта дуогабардаһар. Кокуту бултуугун. Онон дьэ итини иһин маннык бэрээдэктээн иһэллэр. Онтон оһуруох ыйдарга хайдаҕын точно билбэтим, ити хоту иҥин баҕар айдааннаах буолуон сөп. Ол гынан баран ити айдаан үксэ туохха күөл күөллээх ирдэргэ. Уонна өрүс ууларыгар киирийэ такыга. Ол онно улахан араанай киһи бэрээдэктэри моһоллору көрсөр кыччак. Эптэ. Бу Бу холобура өрүс сирин маннык километрынан бысталаан бу мин сирим диэн кыайан оҥостубакка олорор дьон элбэхтэр. Ол онно киирэн ол илимгин үс түөрт илими алхас түһэрэҥҥин бииркэтэ суох буоллааны дьэ улахан ыстыраапка тардыллыаххын сөп. Уонна өрүс аннынан туох балык сылдьарын эмиэ көрбөккүн сөп. Алхас онно билиэтэргэ ыла хатыыстаҥиннээнэ боҥоохуруоххун сөп. Ол инитэ итинник киһи кыайан гарантияламмыт түбэлтэлэрэ элбэх. Булка оһуо элбэх. Аны ити билигин хаастааһын эҥин ити арааһынай билиҥҥи техническэй үйэ. Олен техника элбэх буолан ханна баҕарар тиийэллэр. Ханна баҕарар техническэй үйэ уонна дьэ билиэтэргэ ылы били һэрии даҕаны техническэй курдук буола турар сөп. Ону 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 ол ол туһунан дьэ билигин улахан биһи хака дьонугар кэпсэтии барыахтаах. Бултуур киһи дьэн биһи просто хаамытыгар иччэр. Хатата такыбатакына хатаммаппыллач. Манна инньэ диэн бу булт уолаттар эмиэ ол иһин бу экология буоллун ити ити көмүскэһэр тэрилтэлэрбит ити харыстыыр тэрилтэлэр араһына хокуҥҥа оннор элбэх. Ол ону бэйэ иһин олохтоох киһи туһугар ити тыа тыа дьонугар оһуоба табаһыттарга иҥин оҥоро сатыыллар кычах хэптэ. Ол үрдүнэн химир үөһээҥҥилэр бэрэмэттэр элбэх быһылаах. Ону биһи туохта диэтэр кыахпыт суох. Онтон ыччаппытын химир айылҕаны харыстааһыҥҥа уонна ити билиэттэ диэптэ тумустаах кыыллар диэн. Бу киргил киргил ду тоҥсоҕойду бу улаханнык кыһыл кинигэ киирбит. Ити тугун билиэттэ илимҥэ илимҥэ иҥнибит куоҕаһын эмиэ кыһыл кинигэ киирэн турар. Эптэйни арааһа элбэх. Ону эн өлөрбөккө кыдьык ытан биэрэллэр. Онтуон кыайан барбакка онно өлөн да халыаны тумнаста. Ону киһи буруйдаах буолан таххар. Онтон киргили тоҥсоҕойо киһи ыппат гына баран куһаан баҕайы кыдьыктаах инэһэттэ. Остуолбаан кэлэн алдьатыан сөп, төп тоҥсуйа. Дьиэн тумнуу тэппитин курдук даачалана олоро эйгин тоҥсуйан киһи хороҕор хахалыы сиэрдээх туомнаах айылгылаах киһи ороҕо айыыргыыр диэн бар. Онно айылҕааҥҥа тиэрдиэхтэрэ тиэрдэр түбэлтэлэр эмиэ баар. Ол иһин биһиэхэ хахашаны барыта хаампытым барыта туох курдук. Билигин хокуон баар курдук, икки өттүнэн мала айыыркыырын элбэх. Биһи ону дьэ бу тыаҕа сылдьар дьон быһыытынан ити билэбит. Уонна то бу акатаветтар диэн ити тыл дьайта элбэхтик тыллар. Тоҕо диэн акатаветтарын инникке хөрүндүллэр олох. Чуолкай карталарын тута дьэ туохтарын барыта хоруйан, оҥоро, сүө дуогубар биэрэ. Ол иһин ити акатаветтар ба. Ол хакабыл эрдээнэ инникке проблема оҥорбаттар этэ. Холобура мин дуогубарбын илдьэн, лицензиябын биэрэн, бу тыа булчута наһаа сүүрбэтин көппөтүн диэбит курдук. Иннек. Оннонтон мин бу биир эмиэ туохха тохтуохпун баҕарабын биһи бу үрдэх аарыма күүстээх булчуттар бааллара бу Куйсап Иван Иванович диэн олорор. Ону Дьоспок Уйбаан уола диэн. Былыргы дьон бары хос ааттарын ааттаналлар. Бу Дьоспок уус уола диэн. Ол уола булчут, ааттаах булчут киһи. Бу үрдэх ыһыы дьоннор. Бу киһи бэйэтэ сылдьан бу хэттуунтан таххан баран бултуу сылдьан толооҥҥо улуусчу үрэҕэ диэн сиргэ кыһын кыһын охтон хаалар инсултаан бу бу дойдутуттан хаста көстөөһөр ону онно бураан эрэ сылдьар бу духуоллара төттөрү-таары ол онно бу бураан хуолунан 5 километр курдугу токунуйан кэлэр просто токунуйан хыыллар кыаҕа суох Ол токунуйан истэҕинэ дьэ ити баар эптэ киһи дьоло киһи туга диэн тардыыта диэн эмиэ бэйэлэрин курдук булчут уолаттар эдэр уолаттар только бураанынан һирдэригэр таххан иһэннэр бу һир биирдэрэ улууччуну өрө барар уол онтон иһэр эбит ол үҥкүрүйэн түүн үс чаас биэс чаас хаһан баҕарар булчуттар эрдэ сылдьаллар Бу дьон буолла эмиэ ол арахсыы уолга кэлэн абыычайдарынан тохтоон, табахтаан, били чэпчэтинээн диэбит курдук, онно таххан бараары тураннар, көтөхтөрүнэ ол онно хара туора хамныыры. Киһи түгүн. Ол ону дьэ муодаркааннар хайтах баҕайыный диэн онно тиийэн дьэ бэгэһэлэрин ыранньынан туран көрбүттэрэ Уйбааннара туох да дьүһүн бодо буолама бу үҥкүрүйэ сытар киһини да билбэт. Иннинэн быыһаан тураллар бииринэн иккиһинэн молобу күүстээх анаатын көрүн хөп. Итиннэ гынан күүстээх анаата бу кыайан бу быыһанан бэйэтэ кэлин чэ эмиэ өлөн турар. Дьэ инник кэпсээннэр барыта сотору кинигэҕэ таҥыллан кинигэҕэ таҥыллан тахсыахтара. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Томпо улууһун үһүс Байаҕантай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Томпо улууһугар Сахабулт филиалыгын өр кэм салайбыт спорт бэтэрээнэ Василий Васильевич Габышев кэлэн ыалдьыттаан барда. Эйиэхэ өссө төгүл махтана уонна дьэ бу кинигэҕин кэтээбит. Саха сирин дьоно-сэргэтэ Ото кинигэбит ахсынньы сүүрбэтин диэкиттэн таххар дьэ. Сахабулт академиятын туһунан. Көмүлгэ. Сөп дьэрэ, этэҥҥэ буолун.